hami amangboru ulaonta di bagasan sadari on. Tama hami tutu, ala huhatindangkon hami do di sude denggan ni ulaonta di bagasan sadari on. Di sada ni rohamuna, na mardongan sahuta, na mardongan tubu, dohot na marboru, dohot na marbere. Sian hami hulahulamuna, tangkas do. Ingkon dohononnami do mauliate tu dongan sahutamuna. Ai tangkas do huida hami denggan nasida di na laho mangurupi hamu marhitehite angka pingkiran dohot gogo. Alani dohononku ma songon na nidok ni natuatua. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe na mardongan sahuta, ai tangkas do hubereng hami hamu denggan marsipaoloan. I ma tutu rajanami. Suang songon i ma amangboru di hamu saluhutna, na mardongan tubu, boru, bere dohot ibeberemuna. Tangkas huida hami huhatindangkon hami, di sada ni rohamuna, di ulaonta di bagasan sadari on. Alani tonggohononnami do tu Amanta na martua Debata, marhite hata ni natuatua. Asa tampulak di Sibaganding ma inna dolok ni panggilingan. Horas jala gabe ma hamu na marhahamaranggi, suang songon i dohot di na marboru. Ai tangkas do huida hami hamu denggan marsipairingiringan. Amangboru, di ulaonta di bagasan sadari on. Nunga jojor songon anak ni tangga, tutur songon anak ni balatuk. Na pasahathon angka pasu gabe, pasu horas, dohot angka hata na uli di ulaonta di bagasan sadari on. Alani dohononku ma songon na nidok ni natuatua. Asa tingko ma inna inggiringgir, bulung na i ratarata. Saluhutna pasu gabe pasu horas, naung pinasahat ni angka na marholong ni roha, tarlumobi sian horong ni hulahula dohot tulangta, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. I ma tutu. Asa horbo situngko tanduk ma inna tu sapang na ualu, di balian do i antong manggagat, di huta ma i antong marngalungalu. Saluhut pasu gabe, pasu horas naung pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hamu. Asa ampu ma i saluhutna, hot sahat tu tonga ni jabu. I ma tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, topet ni rondang ni bulan. Nunga sahat singkop ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat horas-horas, jala tongtong di bagasan gomgoman ni Tuhan. I ma tutu. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe ma tulang. Mauliate ma di Tuhan. Di parsaoran na uli, parsaoran na denggan, parsaoran tua, parsaoran las ni roha, parsaoran holong, na dipalumehonna tu hita ganup. Asi ma roha ni Tuhan di parsaoranta on, tarida do inna imbo sian soarana, tarida do ursa sian bogasna, tarida do angka anak ni raja sian parulaonna nang pangkataionna, jala patar do i di adopanta di tonga ni mangajana di partingkian on. Rajanami Raja Sihabolonan, tabuhai do nasogotta mardongan tamiang tu Amanta na martua Debata, marhite Anakna Tuhanta Jesus Kristus, asa dipasupasu talup hita, di na mangulahon, mangudurhon ianakhonta i tu jolo ni Tuhan, tu bagas joro i, na manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Rajanami Raja Sihabolonan, raja na malambok palindung, na malambok pusu. Na hurang tama pardompakannami manjangkon hamuna tu pogu ni alamannami mulai sian nangkaningan. Asa anggiat tong tu joloan on, tangiangkon hamu hami asa lobi tu sangapna hami manjalo hamuna. Na hurang denggan manang na hurang otik, na hurang godang sibahenonnami tu hamuna. Tangiangkon hamuna hami anakkonmuna tu joloan on, asa anggiat marparbue jala marbungaran angka na niula ni tangannami suang songon i nang niula ni pingkirannami. Tuhan ma, dipasupasu Tuhan na niula ni tangannami nang na niula ni pingkirannami. Na hurang hami laho pasahathon sombaonnami, sai martamiang hamuna tu Amanta na martua Debata marhite Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, asa tu joloan ni ari on boi dope tarbahen hami na umdenggan na umuli laho pasangaphon hamuna saluhutna horong ni hulahulanami. Songon didok situatua, toho ma i rajanami, nga jumpa inna tali pasa na gabe ihot ni ogung oloan. Nunga jumpa be sisada tahi hita, sisada oloan, jala sisada tontoran, laho mangudurhon gellengta on tu bagas joro ni Tuhan, lumobi ma laho mangadopi saluhutna raja na liat na lolo, raja na tahaholongi, raja na taparsangapi, i ma raja ni angka hulahulanta. Mauliate ma di Tuhan, didongani Tuhan do hita saluhutna, diramoti hita sahat tu partingkian on. Raja nami, Raja Sihabolonan, asa dohonon nami ma songon didok situatua. Asa aek marjullak-jullak ma, marjullak-jullak sian batu, jullak-jullak na i ma, ampe ma i antong di tabu-tabu. Hata na uli hata pasu, mardongan parbuemu angka holongmuna, lumobi ma mardongan tangiangmuna, hot ma i antong ampoon nami martonga ni jabu, lumobi ma ampoon ni anakkon nami nang parumaen nami. Asa tutu ma antong siturtu, tio ma nang lote. Hata na uli hata na denggan, hata pasu, hata poda, hata holong mardongan tangiangmuna sian Amanta na martua Debata. Unang ma i muba, unang mose, ampe ma i di parsabubuan nami tuak nang di abara nami, abing ma i di abingan nami, jala boanon nami ma i hot martonga-tonga ni jabu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, bontean di Tigaras. Asa nunga dipasu-pasu Tuhan ulaonta on, mulai sian tubu hai sahat tu na ujung i, tu di partingkian on. Asa sahat ma i tu panggabean, jala huhut ma hita horas-horas dipasu-pasu Tuhan. I ma gok ni ampoon nami, i ma sahat ni ampoon nami, raja nami. Debata ma na pasahathon i tu ganup ngolunta nang partondionta. Sidok mauliate ma hami, boti ma.